Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Diana, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawunak idi, iti 14 idi nagsina dagiti dadakkel ko. Innem kami nga agkakabsat. Baby payla, ti inaudi mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Diana, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Awan mo't langan tinasayat amar aramid ko parakan ka. Isuan na saysayat no agsinatalangan. Naturod ka makisina tada babaim. Ha, kaya't mo nga tan nga ikabalay iso ang makisina kan kanyak. Nita. Gusto dayta, nanang. Tatang, kababain ka dagiti kaaruba. Dayta inam ti bagbagam. Awan pa isasangpat ko dito'y balay asan nakabugbugkawan. Kasano asaan ka bugkawan? Kat no saan ka nabartak nga agawid, awan iyawid mo akwarta, ta sigurado nga inyibos mon iti babaim. Apay, di mo maawatan, nga awan nga rudis kitar ko ijay trabahok ita. Gaputa awan mayawid ko na kwarta, ibagam nga yung babae kon. Pangaasiyo, tatang. Nanang, gusto ko man. Ang mga numalukag ni ating ko, sapay nagrigat ko at pinaturog. Ala nga rod anak, mapankan iti kwarto yun. Sige, nanang. Kat pangaasiyo, di kay ko managapa. Hoy, Diana, itay pa'y bigat akas lang na unag ti pampanunutam. Adda ka di problema? Carmi, adaman damagot? Anya dayta? Saan ka di nga agap-apa dagiti dadakkel mo? Saan mat? Ngam no daduma, madlaw ko asaan dang agsarsarita. Ngam no mapalabas ti maysa, wenno duwang aldaw, agsarita damat laeng. Imbag ata kasta dagiti dadakkel mo. Siyak, dagiti dadakkel ko. Kanayon dang agbinog kaw. No maminsan, ibagbagak paikit din anasaysayat nga agsinadalaangan. Tabarang nataltal na ti biyag mi. Anya? Wan, Carmi. Maum-uma akon iti kanayon a panagapada. Apay nga impake yung matinag iti bado ni tatang. Nanay. Masuro na kon. Kasangsangpot na pailaang anagapo iti trabaho pimanaw manan. Ha? Sigurado ano agawid, nabartak tumanan. Nanang, ang mga nung pinagungtan nyo ngamin manan, isuapim manaw. Saan mo man nakanunungan di amam? Nauma akon itikas diyang aramid na. Amumat siguro ti panagbababae na. Wen, nanang, amo. Ngam saan nyo ngamin ang bukbukawan, ah? Anya karot ti kayat mo nga aramidak? Bye-bye aklaktan di amam? Oh, anya ti kayat asawan dagita abag? Nayimpake kon dagiti kawas mo. Bit-bita mo day taabag, tapumanaw kan. Kita man ti aramid day ta inang Diana. Isom ti mang papanaw kanyak? Kasta siguro ti kasayatan, tatang. Saan nyo matlaang nga amo nga ornosan ti bagbagiyo? Kanayon kayo matlaang nga agapa, makauma. No kasta nga rod, pagbingayan ta dagiti anak ta. Kukwak dagiti talo, ta kukwam met dagiti talo. Awan ti kukwam. Kukwak amin ida, ta siyak tinangiyanak kadakwada. Anya? Pangasiyo, tatang. Dito'y kami pailaang ayan ni nanang. Di mi kaya ti agsisinang kakabsat. Umay na kami latas sa rungkaran. Oh, nangagmumat siguro ti imbaga ni Diana. Siyak ti kayat da apagyanan. Sige nga rod, Diana anak. Kitagsingsingpat kayo ah. Makaamukan amang ilawlawag kadagiti kakabsat mo. Makitam, makabulanan tinapalabas. Ngam di na kay man laing may kinita dyan na laing nga amayo. Talaga nakalipatan. Damag ko ngamin nga adan kakabbalay na. Bayan yun, nana. Saan ka di anataltal na tibiyag tayo? Idi pimanawon ni tatang tawan kap-apa yun? Wan, ngam nasakit lat na tinakam ko. Talinipat na tayo latan namin pinsan.
Nalipatan ng ti obligasyon na. Imbaglaan nga tanapig sa lata ti store ko. Kan makatulong mo ti papaabangan tayo at talo ak kwarto. Kasano nga tanga agpayson no college kami, nanang? Makaanay nga tati sapulyo? Diyak mo anak. Iso nga itapay laan. Mang panunot akon iti daduma pa'y amabalin a pagkwartaan. Mabalin mi mat ti tumulong, nanang? Saanan? Agadal kayo ket di ana imbag. Dakkelan atulong yu kanyak dagiti trabaho diti uneg ti balay. Congratulations, anak. Talaga asaan mo binaybayan ti panagadal mo. Sikat ti valedictorian. Thank you, nanang. Saan ko anaragpat daytoy no saan aga po kada kayo? Congratulations, manang. Thank you, ading ko. Si kanto mo ti sumaro nung graduate. Katlalaingam tumot, Wen, manang. Sikat ti idol ko. Ay, malagip ko man nandiyan alaing nga amayo. Talaga alinipat na kayo. Saan man lang imay matendar iti graduation mo? Saan yun na panunutan ni tatang? No saan ang madadaal ti aldaw yun, nanang? At picture tayo kay DJ Banda. At pwesto kayo jay, nanang, manang. Taalaan kayo iti ladawan. Alaman nga rod, anak. Imbagla remembrance tayo iti graduation to'y kabsat mo. Naka-enroll tan, kat agpada ta iti kurso nga inalang. Naasidagak namin kadagiti ayok. Iso a veterinary ti kayat ko. Agpada tagayam, uray siya. Naasidagak mat kadagiti ayop. Pusa ti paborito. Aso mat kanyak. Ay, gayam. Kumusta mat ngayon ni tatang mo? Saan mo nagparparang kada kami? Iso nga da plano. Anya nga iti plano? Tangay saan na kami nga umay sa rungkaran? Siyak to ti mapan mang bisita kan ko na iti pagtrabtrabahuan na. Sana bali tamok ijay. Anya? Amo ka din ni nanang mo day ta plano? Saan? Kanawan plano ka mang ibaga. Amang ano agungad. Ngam kayat ko ang makita ni tatang. Uray kaskasano. Amaklat ta day jay. Ay, katwan Ala, sikat ti makaam mo. Kat numabalin. Agkidawak iti paburkan ka. Kuyugan nakto amapan. Wala, kuyugan ka. Agyaman anak ko. Panalagip mo ti imay ditoy. Mailiwak unay kada kayo. Yamjakon kayat ti mapan iti balay. Tatang. Nag-enroll ako ni ti college. Kasta ka di. Ay, mabit lang. Alam dito yung akwarta. Ha? Nagadunday ta, tatang? Naila na dakal ti diskitar ko ita. Iso aswerte ka ngay may ita. Imbag lang ngayon inutom nga allowance mo. Ganik kamatan dagiti kakabsat mo. Saan mo nga ikaninanang mo? Rupat kwarta day jay. Sige, tatang. Saan ko nga nga ibagbagak ka ni nanang? Kat, agyaman ako, nay. Alaak man ti cellphone number mo. Tayo-text kanto manen no da kwartak. Sige nga ro, tatang. Mabit lang tayo surat ko. Kasano da ito yan, anak? Marigata naksamutan iti panagadal mo. Kimapsot ti store tayo. Adumat ngaminan ti aday store na. Sapay pa nagbabayad ba nun iti tuition fee? Saan kayo ang madanagan, nanang? Siyak pa'y laang ti makaam mo. Ha? Pangalaam nga iti pagbayad mo. Aglakla ko ak iti online. Tay supay ang makatulong kada kayo. Imbag man ako, taamom ti mang tulong kanya. Basta sigurado, masaan nga illegal day ta, ha? Wan, nanang. Saan kayo ang madanagan? Alam da ito akwarta. Imbag lang nga allowance yung kadagiti kakabsat ta. Kan saan kayo nga agdawat ka ni nanang. Takaasi mo Nangalaam iti kwarta, manang. Saan mo nga ibagbaga ka ni nanang, ha? Ngam nagapo ka ni tatang dayta. Ano kasta? Nagkita kayo ka ni tatang? Wen, ngam saan na akayat nga ipakaamuta ka ni nanang anangtad iti kwarta. Ha? Taapay. Dayta nga minti may sa arason na pagapapaan da idi. Sala na saya at ni nanang.
No adda maitid na a kwarta. Kasta ka di. Sige. Saan ko nga ron nga ibagbaga ka ni Nanang? Congratulations, anak. Kamaudyanan na. Nag-graduate ka. Kasla si kamot laang ang tinagpa-eskwela iti bagim. Saan, Nanang? Adumot laang tinaitulong niyo. Kasla ka ano lang nga nag-graduar ka iti high school. Ita, nag-graduar ka iti college. Mangipanagnak at talaga bumakita ko. Di kay madanagan, Nanang. No makapasak iti board exam, agsapulak adagos iti trabaho. Kat sumardeng kayong tumatin ng trabaho. Syakton, di mang pa-eskwela kadagiti kakabsat ko. Talagaan agsingpod ka nga, anak. Diana. Nanang, adayam amo kada kayo. Iso ni Henry. Iso ti akin ko kwa iti pagtrab-trabahwak a veterinary clinic. Boyfriend ko. Naimbaga malam nyo, tita. Naimbaga malam mo mat, Barok. Nanang, ada ko makayat na nga ibaga kada kayo. Kaya't may kumantag kalay sa iti anak yo, tita. Di kay madanagan. Napagsaritaan mi ka ni Diana at tulungan mi dagiti kakabsat na nga agadal. Aging ga makalpas da. Ha? Kwa, no maipapan iti panagkasaryo. Awan maaramida, no kayat yung ti agsimpa. Ngam saan yung nga obligasyon apagadalan dagiti kakabsat na. Amok, tita. Angam kaya't ko lati makatulong. Amok ngamin ti kasasadyo. Iso kayat kayo at tulungan. Tatang, nakaumayak? Takayat ko ayam amo kada kayo ti boyfriend ko. Iso ni Henry. Dandanin ti panagkalay sa amin. Naimbaga malam nyo, tito. Kastamat kan ka, Barok. Sa dino nga iti pagtrab-trabahwam. Tatang, iso ti akin ko kwa iti klinik a pagtrab-trabahwag. Kat no mabalin, awisan kayo inton kasarmi. Kan rumbang laang o matindar kayo. Tada kayo ti mangitulod kanyak iti altar. Sige, anak. Namnamaam to ti kaaddak iti kaaldawan ti kalay sayo. Nanang, apay nga agluluwa kayo matan. Sapay nagpintas kayo ita. Nakita kakit-kitaan na kayo itay ni tatang. Saan nyo kumaadadaulan ti make-up yo? Apay asaan mo nga imbaga, nga inimbitaram gayam ti amam. Nanang, saan ka di arumbang ada kayo ka ni tatang ti mangitulod kanyak iti altar? Wen, ngamrumbang laang nga imbagam kumakanyak, tapno napakadaak mo. Okay, sorry, Nanang. Ngam kayat ko ama-amuan nyo ita, ani tatang tinangtultulong kanyak iti panagadal ko. Ngam di nala kayat nga ipakaamok kada kayo. Kasta ka di? No kasta? Saan ang nakalipat ti amam? Wen, Nanang. Iso adi kay kumaagong ungat ka ni tatang, ha? Uray itala ang akasar ko, Nanang. Ita, tanalpasan ti kalaysam, Dayan. Kaya't kayo akasarita kininanang mo. At dangamin kayat ko nga ibaga kininanang mo. Akayat ko amang ngagam. Sige, tatang. Ibagayo laan. Anyo dayta? Ditas. Kayat ko tiagkid daw iti pamakawan kan ka. Banyaman dagiti nagkurkurangak ini. Lumakay kan bumaketan. Kat kadagiti sumarsaro nung aldaw. Agkasartumet dagiti daduma pa'y anak ta. Kat datantulangan ti mabati agkadkadwa. Sikang asawak ti kayat ko amakadwa iti panaglakay ko. Kat sabay la kuma. Taig kan nakitigundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Inururay ko ti panagsublim. Ngam saan ko ang nauray. Diyak ninamnama nga urayon pa'y nga agkasar ti inaunang anak ta. Sakan to agpakita. Pakawanan na ko, ma.
no italay nga nakaamirisak. Iti pan nakakita kan ka ita. Nagsubli iti lagip ko ti aldaw, apa nang ikasar ko kan ka. Kanti pa nagkarik iti sangwanan ti altar. Asika ti babae akayat ko ang makadwa. Aging gat maudi nga angas ko. Ruben. Nanang, tatang, jak ni namnama ada ito'y akalaysak. Tiga po nang agsinubyan kayo. Daytoy ti kasayaatan a regalo yo kanya. Agyaman ako, nay, nanang, tatang. Naragsak itan, dananang kentatang ko, Mr. Lonely. Ket jakmet nalipatan ti karik, at tulungak dagiti kakabsat ko a makaadal. Tuy pagayam mo, Dayan. Dayan pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nagpintas tuy pakasaritaam. Ta iti mismo akalaysam, anagsinublian dagiti dadakkel mo. Ala, sapay la ko ma, tagtultuloy, tiragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam Dayan at taga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga itay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan a Helen, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ti kinatibker ti may sa tao ket masubok, babaan iti panubok. Ken no kasanutay asang wendag itoy. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Helen. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Malagip ko manan ti anak ko. Kalo atawanan ije abroad. Ay, talaga mailiw ako kankwana. Nakasingsing pat dayjay nga anak ko. Mapayakas la di ka makaid na Milanyo. Wan nga agpaiso anak ko. Di ka matagtagal eh. Kuananan, tatan, agabroad akon. Nagrigat ti panagbiag dito'y Pilipinas. Ang awan matbusbos sa manak ko. Ano sa anak ko na aksidente iday. Matulungan ka ko Milanyo. Maawatan kayo, tatan. Ngam di kagdanag. Tulungan anak ni Vicky. Ay, tayo nurse a girlfriend mo ije Lundaon? Wan, tatan. Isot ti makaamo iti amin ang magastos ko. Isaraknak iti trabaho ijay. Dakkel akatulungan mi itan ni Milanyo nga anak ko. Manipod nag-abroad. Saan pa'y anagliway anang ted iti kasapulan mi. Naimas din lutoy apapaitan na, nanang. Si Kamot Ruel. Pasablugan nakpay laeng. Malamangan kakit din. Kalpasan na, aramida mo dagiti assignments mo. Huwag nga agpay sa Ruel. Di mo baybayan ti pa nagadal mo. Gundawayam, ti kada ni Manong mo iti abroad. Tatulungan na ka. Huwag tatang, saan kayo ngagdanag? Agadala ka na sayaat. Rumbang laeng anak ko. Kanay. Laglagi pong kumaan na rigat ti trabaho ni Manong mo iti sa bali apagilyan. Uwan na, amok na ita. Isong nga radadyak makibarbar kada. Nasaya at, Ruel.
Ay pagrigregatan ni Manong Mau, ti pau-pauit na kwarta. Nagdakkel mo ti may patpatakder abalayo, Helen. Mansyon. Balay damilan nyo kanti asawa na, Lina. Ay, kat balayo matlaang Siyempre, karaman kayo matan. Anak mo lakat nga rod ni Milanyo. Kwa, huwan man laang. Ito nagangay, malpasan day tamansyon niyaw. Kano ka di ti pa-blessing? Kwa, jak pa'y makadesisyon. May mayat no pa-blessing yu. Tadito'y kayo matag na od. Inton sumangpaut dagiti agasawa. Iti kasta, mamma minsan to ti selebrasyon. Kaano aya sumangpat da? Bagaan nagtumot Uy, di nakliplipatan, wag. Adto'y ti pasarabokin ka sapatos, Ruel. Agyaman Manong, taginatang mo ti paborito. Siyempre, ipatpatig kakabsat ko. Tatang, adto'y matipara kada kayo. Agyaman nakanakaw. Siyak nga'y matanak ko, nalipatan naksamot tahan. Mabalin ka di matamalipatan kayo, nanang. Adto'y. Napintas address dayta, kan adamot yung sandal mo. Ay na, Agyaman na kanak ko. Dayta kiti kay kayat ko kan ka. Amom dagiti paborito. Siyempre, ananang. Saan ka di pa'y analpas dagita, Milanyo? Maturog tan. Nalpasan lab. Nasaya tarimwar ka. Di ka ngaming mauray nga umunag iti seleta. Ay, ala. Panawan na kamlatan Milanyo. Nabandog kayo iti biyahe. Ang ginana kayo. Naglawyo ka di, tatang? Tiyan niya, Ruel. Ti kinatangsit ni Manang Vicky, Ay, tangiwan mau. Ang mga mangag na ka. Ringmor day tayo, tatang. Napananda. Napanday siya ili. Saan ka no akayat ni Manang Vicky ti si daan ngayon loto ni Nanang? Aniya? Timbagak itay kada kayo. Nagtang si Dajay nga hipag ko. Naglaw ko idirabi Ay, anak ka. Tanagan ti panagsasaong. Ang mga no nagbindot ka tatang. Naplantsayo ka din dagiti bado mi anak kahanger, Nana? Vicky. Naplantsak dagitan idirabi Apay ka day. Kasto'y tirumbang ka dagito'y abado. Nay, apay nga ita-impurwak mo mutan di taswelo dagiti bado. Gaputawan sirsirbida na plantsa. Kunas-kunas matlata. Pasensya ka na, anak ko. Sa anak ngamin nga agplan-plantsa iti badbado, may. Agbirok kayo nga ron itinalaing agplantsa kan aglaba. Kwa, Vicky. Anya akwa? Jack kayat nga asi-asi tilaba kan plantsa ti badok. Uwan. Bayam agbiro kak ito'y baryo. Tay nalaing Saan akas kada kayo? Uwan. Agbiro kak itinalaing. Asaan akas kanya? Apay adi ka maununi, Milanyo? Saan ko mamatakas ti tratom kininanang? Gagangay asan apulido ti panagplansyana. Tas saan mat anarwam nga agplansya? Tanagipulong gayam ti inam. Saan matakas ta? Nasao na lang. Huston! Di mon kaluban ti inam. Talagamat anagalas ti trabaho na. Si kalakuman ti mang paspasin siya iti pagkurkurangan ni Nanang. Milanyo, Jack kaya ti asi-asi at trabaho. Di ka agdanag, Vicky. Addan na sa pulak at tagaplantya kan tagalaba.
Siguraduan nyo analaing tiin nalayo, nanang. Amangan Gusto ko man dayta, Vicky. Agtal na kamilan nyo. Bayadan tayo dayjay. Iso arumbang anasaya at ti panagtrabaho na. Kwa, Vicky, napintas ti trabaho ni Sally. Nabayag ang nagtrabaho ijay Manila akas babaunaan. Anya ka diti ibagam kada kami, Vicky. Un nga agpaiso palasang ko. Kasla importante ti ibagam ita. Talaga nga importante, nanang. Nasaya at matarinmuar ni Melanio. Iti kasta, maibagak ti kayat ko. Anya dayta? Kayat ko asakbay nga agsubli kamintukan ni Melanio ijay London, inton sumaruno abulan, kat nakapanaw kayon dito balay. Anya, papapanawan na kami, Vicky. Nalawag tinangnagyo. Agbiro kayo iti pagabangan nyo. Diyak kayat nga agbalin anarugit to'y mansyon ko, inton awan kaminton. Siya, no dayta ti kayat mau. Pumanaw kami. Uray saan kayo pa nakasubli di abroad. Nasaya at, tatang? Tutan, at damat nakasarita ko nga agbalin a caretaker. Inton awan kaminton dito balay. Oh, Melanio, apay adi ka matagtagari. Diyak maawatan ti desisyon mo. Apay akayat mo apumanaw ti pamilyak, inton agsublita iji abroad. Gapo tadyak kayat apagbalinan da anarugit ti mansyon ta. Sabalin samat ti ugalim ita, Vicky. Agpay sumat Umanayan ni Mang Kanor nga agbantay dito balay. Ngem naganak ko ida, pamilyak ida. Ad-adda ko mga isuda ti pangitalkan ta iti balay. Saan? Saanak nga agtalak kadakwada? Sabali ka at talaga itan, Vicky. Siyak ti matulok iti daytoy abalay, Melanio. Laglagi pa. Kwartak tinang patakdar iti daytoy abalay. Kat no addaman tulong mo, kikitlaang. Nasken ka di nga iparupam kanyak data. Pasensya kayo no maisturbo kayo. Rumor kami kinitatang iyo. Tamapan mi katungtungan tay pagakaran may. Nanang, saan kayo kumaapumanaw? Sige lang, nanang. Nasaya at met no makabirok kayo itan iti pagakaran nyo. Adosan nyo dito'y balay ta, basit lang. Ay nga, unay kamutan lina. Husto da ito'y apagyanan men. Talo kami laang mat. Unangam saan kayo anarwam? Nairwam kami. May mayat da ito'yan apag naadan may. Tanatalina ay ti panunot may. Diyak matukod a panunutan. Dakas gayam ti ugali ti manugang yaw. Agasam day ta. Nagdakkel ti balay da apagyanan nyo kuma. Ngamatoy kayo, ngagab-ahabang. Ay, wan nga ro. Saan mo't akas jay idin ni Vicky? Italaang mat. Sabali at talaga ti maarami ti kwarta, iti ugali ti tao. Makatawon sang tinapalabas, tatang. Manipod nagsubli da manong iji abroad. Ay, huwin nga raw, Ruel. Aging ka ita. Nasakit tinakam ko iti pagmaw. Bayan yung tatang. Napintas mo to'y balay pag nanaadan tayo. Saan aga po iti balay? Agam titrato na kada tayo. Ha? Datayo tinang bantay, hindi may patpatakder ti balay da. Ita, pinapanaw na tayo akas layo. Hindi man ang Vicky lang, mat, sana mangayat na agnaid tayo ti balay da. May sabit ni Manong Mau. Under di saya,
Sursurutan na, ti bagbaga ni Vikay. Kaslasan nga iso ti lalakay. Gisumot nga ni ti dakdak ti sweldo na. Isuan na turay ni Manang Vicky. Uray pay. Kaslamot awan tulang ti kabsat mau. Unay matanday ta nga ibagbagam Benito. Tila ibagbagam kin ni Ruel. Gusto timbagak iti anak ta. Umdas ko ma, animanong na ti pagsarmingan na. Hello, anak ko. Apay. Nasayatas nung bata niyo tiawag ko, Nanang. Ay, ko anak ko. Pasensyakan. Saan kumataka na yun ngamin nga igam ti cellphone ko? Ta makilablabada ak nga main. Saan kayo na makilabada, Nanang? Agipawitak iti allowance nyo itong bigat. Saanon, anak? Amangan no da itapay ti panggapwan nyo nga agapa iti asawa. Saan, Nanang? Swildok matipawit ko? Yak ngamin kayat ada kami ti makagapong iti pagapaan nyo. Basta agpawitak, Nanang. Kan para matlang iti allowance ni ating Ruel nga agad-adal. Ay, kwa anak ko. Awan ti rumbang apagdanagan nyo. Kan, kitawag, apasensyaan nyo kuman ni Vicky iti naramit na. Sakbay nagsubli kami dito eh. No siya, awan day jayan anak ko. Nalipat ako. Ngam ni tatang mo ti pagdandanaga. Ngamin, aging gaita. Nasakit pa'y latin akom na itinapasama. Amom ka di man ng Helen ti sao-sao dito'y lugar tayo. Anya? Kwa. Saan ka kumaama sa sair, Saan? Apay kumaama sa Irak. Anya nga minday taya. Ado ti mangibagbaga nga awan ka no ti serserbi ti dimurasan ti biyag ti anak mo. Anya? Kuna dagiti tao, podno abimak nang ti anak mo, ngam adda ka dito'y kano, nga agab-abang ka nagrikrikat. Saan ko asintiren? Gaputa agpaiso da ita. No apay mo't ngamin anagdakas ti ugali di manugang mau. Saan ko napampanunutan da ita? Ni Apo Diyos laeng ti makaamukan ko na. Dayawak ti kinasayaat mo. Tadyak pa'y nangag anag sao ka iti dakas kontra iti manugang mau. Rabieng, awan ka di pa'y plano mamaturaw. Day tala cellphone mo ti mulbulagatam. Sikam, nagchat nga ron ni Milanyaw. Apay, Rabieng, di nalang maipabigat. Agawid da ka no iti mabiay. Apay manayin. Ne, apay akas tatisaw. Agawid da kan saan? Isumil lang nga isaw. Ay unay kan ay alakay. Suruam kumahan ti mamakawan. Total, saan na tayo mat-abinaybay at ti anak ta? Nagpaw-paw itmatlat ta iti pagadal ti kapsat na. Jak manamaw. No apay, akasladyak malipatan ti naramay ti manugang ta. Ay na, kas na kunakaw mo, surwam ti mamakawan. Iti kasta, malaganan tirik na. Nay, apay nga'y, nagkutong kamutan, Vicky. Sakit, akakapsot ka pa'y. May san atawan, manipod na aman mi nga dagahim kanser na iti utak. Iso ti nagpilit nga agawid kami dito Pilipinas, Nanang. Kastagayam, di yuman lempak pakaamumot kada kami anak ko. Siyak ti nagbilin. Asaan nan nga ipakaamu kada kayo, Nanang. Kat nagpilitak nga agawid kami dito Pilipinas. Takayat ko nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Sakbay ang mataya. Anya, saan ka kumangagsaw iti kasta, Vicky? Agimbag ka pa'y.
Tinaningan ti doktor ti biyag ko, nanang. Pakawanan da ko nga. Iti panang papanaw ko kada kayo dito balay. Napakawan kan, Vicky. Idi pailaan balasang ko. Agyaman ak, nanang. Naimbag at talaga ti panagpuspuso yun. Kitawag. Nga agsubli kayo amin diti balay. Iti kasta. Agkakabalay tayo man. Ala, saan ka nagsalit, Vicky? Kan, husto pa lang dito pa nagsaom. Agin na nakapay. Wan ba't nga agpaisaw balasan ko? Saan ka nagsaw? Tamabannog ka. Madama pa ilaeng ti panagpaagas ni Vicky, Mr. Lonely. Nupay saan kami pa nagsubli iti balayda, kanayon met ti panagpasyar ko ijay, tapno makatulong akmet katakwada. Saan akayat nilakay ko nga agsubli kami iti pagtaanganda. Anya ka diti aramidak, tanasakit pa ilaeng tinakam nilakay iti manugang mi. Tuy pagayam mo, Helen. Helen, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Nagpakawanin kada kayo ti manugang yo, kan masakit itan. Kat dayta kuma ti panunutan nila kay mo. Tapno mapunas ti sakit tinakam na iti manugang yo. Naan-anay ti ragsak iti kaunggan, no awan sakit tinakam, anak katalimeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Helen, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masedman. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Enso, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Dakkel ti babawik, anangisina, iti babae Adamo nga inayat ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Enso, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sara, agyaman tasyak ti sinong batam kadagiti amin nga agar-aram kan ka. Kasla nagadumot ti agar-aram kanyak iti dayta nga imbagam. Kat no dudwa kayo lang matanapingat nga agar-aram kanyak. Ah, kasta ka di? Kat no adumot ti madamdamag ko nga crush kan ka. Kat crush daklaan siguro. Ngam saan damot nga agar-aram. Amang ano mabainda nga agaram. Uray siyak namin ididamo. Talaga mabaina nga agaram kan ka. Iti day ta akin napintas mo. Kasla ka babayin ti agaram. Di ka man. Isumat lang ang asan asikati nang iyawat iti surat mo kanyak idi. Tinangdanak pa'y ajay nang iyawat iti surat ko kan ka. Anya? Nagswerte kamagtan na naka-girlfriend ka ni Sarah, Enzo? Jack nga rod naman asong batan nak. Gapo taamok at ado ti agkursunada ken kuana. Gapo iti kinapintas na. Una, napintas lang aro din. Nalaimpay. Kas lang arod adda ken kuanan ti amin nagalat ti babaya sapsapulat. Idinto ta siya. Sanak mat analaing. Ngam? Saan ka matapaudi iti lang ah? Tilay bagbagam. Agpay so ti ibagbaga ka. Saan nakasinong batan ni Sarah? No saan ka agwapo? Imbag man, tadamot langan oras mo kanyak. Namin ano nga awisan kang agbanding ta. Ngam ka na yun nga awan oras mo. Pasensya ka na.
Talagang awan oras kun ang makipagkita kan ka. Ado nga minti pa ka kumikumak. Kan amok nga oray si ka. Makumikom kamot iti pagadalan nyo. Wen, ngam adala ta oras ko kan ka. Ado nga minti projects mi. Diyak kahit abong mabadag iti grades ko. Iso a please, Enzo. Maawatan nakmat ko ma. Saan ga masyak ti priority? Para mo't lang iti masakbayan ta daytoy. Kasapulan asaya aton tati agadal. Nga ore awanan oras mo kanyak? Maipayan kamot latay ti oras. Ngam saanan akas iti sigod. Tarumigrigat mo't dagiti ipapaarami dagiti teachers. Ala, makamu kang raw. No day tati kayat mo. Inso, apayakas lang na unag ti pampanunutam. Masurunak lang kini Sarah. Tapay mat. Awanan oras na kanyak. Manmano kami matan nga kita. Tapay. Busy ka no, tado ti aramidan da. Sa baling amin tinalaing. Saan da kayat abo mabati grado da? Saan akas kadata? Pasado lakit di, mayatin. Masurunakan ko hana. No kayat mo, sumurot ka kanyak intong madamdama. Tapno maliwliwa ka. Sa dino? Basta, sumurot kalatan. Dito yung matgayam ti bagbagam apapananta. Wen, kat madamdama laeng. Adda umay akadwata. Asino? Namamukmuk lang siya pagadalan na pagadadalan ta. Dagita ada matgayaman. Isudan dagita sumungad. Hello, guys. Hello. Agtugaw kayo, girls. Tayam mo kayo iti kadwak. Iso ni Inso. Schoolmate tayo. Inso. Iso da Alice kan Leia. Hi, Enzo. Hi, Enzo. Mabit lang Tasin yasak ti waiter. Tapno maka-order kayo iti inuman nyo. Nasayaat. Tayo manugot kayo nga kikita tayo manan dito'y kantin. May mayat gayam no dito'y tayo kantin nga kikita. Saan kat nga iti inuman? Pagkunaamat iti dayta, Alice? Nalawlawag ang makita ti rupa tayo. Ay na, nagwapo ni Enzo. Nagugwapo iti aldaw ngam iti rabi. Uray si ka, napintas ka ita, ngam iti rabi. Nanguruna, idi nabartag ka. Loko kayo Inso, kita ang dagiti sumungad. Dasaramat. At daupat akakadwana. Dua lalaki, kan dua babae. Bayam latay dan. Saan mo ida pampansinin? Asino dagiti kitkitaan nyo? Awan. Ala, agmerienda tayo kit din. Anya ka diti kayat yo? Ibagayo lang, taugorder tayon. Sika kumati kayat ko, numabalin. Joke lang. Kita am day tang aramid mo. No siyak, awan oras mo. Ngam no iti sabali, adamat gayam oras mo. Si Kapay ti adaganas na makaungat. Kakadwak dagijay iti group project. Kalkalpas mi nagaramid iti group project mi. Kat mabisin kami. Natural, mangan kami. Sika, asino jay kadwam nga arig na subwam iti kinasweet yo? Isu ti babae nga da oras na kanyak. Anya? Katanya ti kayat mo mapasama kita. Tangayawan matlangan ti oras mo kanyak. Lepasan tan ti relasyon ta. Day talaan ti makagapu akayat mo ti makibreak. Wano, adda relasyon yon iti day jay babae. Awan pay, ngem interesado akin ko ana. Gaputad da oras na kanyak. Ano niya? Sige. No day tati kayat mo. Makamu ka. Panawan ka na. Makasangit apin manaw. Apay akas to'y matenteriknak. Kaslag babawi ak iti naramit ko. Surutak nga ta ni Sarah. Kat ibabawik ti imbagak. Ti awanan bain a babae. Ti may sa kadagiti kakaduana idi kalman ti kaduana manen dito'y kantin. Relax ka kadilaang pare. Saan ka di akinunam nag-break kayon? Iso nga ita,
Nawayan ang mga ramid iti kayat na. Katuray mat sika. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Uno? Di mo ibaga nga agbabawi ka iti inaramid mo. Apay ko mga agbabawi ak. No kasta, relax ka laeng. Di ka agpungtot no makita nga adda kakuyog na. Ay na, kasla igaggagara na ti makikuyog iti na ita lalaki. No kaano ti kaadata dito'y, isumat ti kaadada. Isuda ti imo na dito Nadanon talang ida. Masurunak ang makakitkita kadakwada. Di saan mo pampansinan? Wan man laangan. Kayat ko adwa tala nga ginom. Tata kayat ko nga ibagakan ka. Anya di ka, Enzo? Agayatakan ka, Alice. Agpaiso? Kunaklakit din numanhid ka. Sana makarik na. Among ka di, adamo pala ang makita ka. Kit agayata kong kingkin. No kasta, umanugot ka nagbalin a girlfriend ko? Katwan ah. Agyaman no kasta, Alice. Sapay la ko ma, takanayon nga da oras mo kanyak. Siyempre man siyakpay ti ko na. Amangan no si kati awan oras na kanya. Di kagdanag. At daaklaan dito anytime akasapulan na. Sigurado ka iti daytang inaramid mo? Siguro. No kasta, saan ka sigurado? Awanan ti maramidak. Nakiwin na swasa kon kini Sara. Ken nakita met. Addan sa bali akakuykuyog na. Wen, ngum kakuykuyog na lang mat. Apay, sigurado kang adda relasyon da. No talaga ka kuma kinasaumpay nga umuna. Sinayang mo ni Sara. Puston, nalpasan. Isuasaan na kon ababalawan. Ay, tas lang amin awan panagtalakok ni Alice. Playgirl day jay. Diyak man mo. Ngamadlaw ko nga adda pa naggusto na kanyak. Isu apat siya. Adda oras na kanyak. Day tati makagapo nga inaram mo? Uy. Saan mo nga iayatan? Anya ka kadi. Saan ang narigat nga ayatan ni Alice? Makaammo ka. Iko nam siguro saan nakamakadlaw kan ka. Saan ka naragsak no kuy-kuyog na. Mapilpilitan ka lang. Siguro, dayday pa'y laasara ti ay ayatan. Asino ti nakaamuam, ti may papan kini Sara? Saanin anas kan nga ibagak no asino? Ngam agpaiso ka di ha? Isupay laang tilinaon ti puso. Saan ta napagsarita ni Sara? Nalpasan ti amin kada kami. Matlagayam. Saan ko mga rudmat akas na ti pakpakitam kanya? Kasla saan ka anaragsak asyak ti kakuyukuyog mo? Pasensya ka lang kuman, Alice. Ala, mangantakit din. Lumami isang dagiti makan. Agayatang unay kan ka, Enzo. Iso please. Ayatan na kumaman. Saan ka kumangag panunot itinoan niya lang ita? Sika ti girlfriend kon. Iso natural. Sikan ti ayayatak ita. Sapay lang kumata na pudno ka iti dayta nga ibagbagang, Enzo. Rabiin, yung saan ka makaturog. Sana mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti adda dito'y pusok. Saan napukaw ti panagayat ko kenkwana. Mailiw akon kenkwana. Kaya't ko nga awagan kan kumustahin. Ngam amangan no pabainan naklaeng. Ikarigata kalatan nga ibaw ing tirik na kini Alice. Total, nasingpat mat kanyak. Awan mat ti may bagak kan kuana. Maturog akit din. Masapa ak nagbiyahe inton bigat. Agawid na kay lugar mi. Takailiw ko matan ni Papa. Kumusta, iho? Imbag man ta nalagit na ka. Nagawid ka? Uwan, Papa. Kailiw kayo matan. Ket, kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Papa. Awan ka di pa girlfriend mo?
At dakan iti maudi atukad iti kolehiyo. Imposible nga awan pa girlfriend mo. Addan, papa. Ngam amuyo ka di. Diyak maawatan ti marikrik na kita. Tapay. Adday mo na a girlfriend ko. Ngam imbreak ko. Gaputawan oras na kanyak. Ita, adda manan sa bali a girlfriend ko. Ngam panagriknak. Tiin mo na a girlfriend ko ti ay ayatek. Narigat ti kasta, iho. San lang ati bagin ti luklukwam. Pati ti girlfriend mo iti agdama. Anfermat kan kwa na. No saan nga iso ti linaon ti pusom. Anya nga ron ti kasayatan nga aramidak, papa. Agbalin ka na pudno iti marikrik nam, iho. Tat magbalin ka na ragsak. Kasum ti agdama a girlfriend mo. Ibagam, nga adda sa bali, alinaon ti pusom. Tapno nawaya ka nga agsubli, iti sigod a kaayan-ayat mo. Mabainak matan, papa. Kasanon, no pabainanak. At least, nakisaw ka kankwan na. Awan to ti pagbabawyam iti udi na. No talagang ay ayatem, aramidam ti amin. Ngam no saan nakaakayat. Awan maaramidam, no ti mga klon iti kinapudno. Inaramid mo matan ti pamuspusan, tapno masublim. Sige nga rod, papa. Kasta ti aramida. Apay nga inawis nak iti day to a restaurant. Adda ka din napatag nga ibagam kanya. Adda, Alice. Kat sapel ako matamaawatan, nak. Anya day na. Kaya't ko lang tagbaling anapod no itiriknak, Alice. Ngamin, agbasbasulakan ka. No itultuloy ta ti relasyon ta. Anya ti kayat maasawan. Sorry. Ikarkarigatak met ti mangayat kan ka. Ngam talaga asan ang mapukaw iti panunot ko ni Sarah. Isupay lang ti linahon ti pusok. Husto ti atap ko, Enzo. Mariknak ani Sarah pa ilaang ti ay-ayatan. Alice. Sorry. Nagkamaliak. Inusarnak laang, Enzo. Ngam di ka madanakan. Oray na sakit tinakam ko. Si papalupusakan ka. Tadyak matla ka sa pulang ti tao itibiyag ko. Asaan anapudno kanya. Adda ka di ka sa pulang? Apa nga inawis nakamangan iti day ti a restaurant? Umuna iti amin. Kablawan ka iti umadanin na panagturpos tayo. Agyaman, nak. Sarah, kaya't ko ama-amuham. Asaan ka apulos anapukaw dito'y pusok? Uray na addaanak iti sabali akaayan-ayat. Ngam saan ka analipatan? Ay ayaten ka pa'y lahing aging gaita, Sarah. Enzo, amom ka di anasakitanak unay tinaramid mo. Pulos nga awan pan nakaawat mo. Tibagim lang ti pampanunutan. Saan ka may kari ti panagayat ko? Ikan na kumapay iti may sagmong daway. Agbalbaliwak. Baliwak dagiti saan mo akayat nga ugalik. Pasensya kan, Enzo. Ngamadan sinong batak nga agar-aron kanyak. Oh. Kat naragsakak iti danana. Gaputaman nakaawat unay. Anya? Nukasta. Awanan tinamnamakan ka. Nasakit, Mr. Lonely. Ngem awanan ti maaramidak, no saan at ti mga klon iti kinapudno. Daytoy man, ti pakasaritaan. Tuy pagayam mo, Enzo. Enzo, pagayam ko, agyamanak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Ket ti makunak, adal kan kadayta, anapasamak. Nga iti sumaruno, ngayon ka pa nakirelasyon, ipaay mo, ti panakaawat mo, iti ay ayatem. Ta iti relasyon, rumbeng, nga da kinnaawatan, iti tunggal maysa.
Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Enzo. Manipod probinsya ti Cagayan, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti madireksyon, Virgie Paglay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.